Ini kan katanya kalau kita batuk, kalau bisa minum yang hangat-hangat deh, jangan minum air dingin. Benar nggak sih, Dok? Sebetulnya minum air hangat itu membantu supaya pembuluh darah di daerah kerongkongan itu melebar. Oke. Sehingga Hai sahabat Sonora, kembali lagi di acara Kamu Sehat barengan sama Fidel dan juga Dr. Santi dari Medical Center Kompas Gramedia. Hai Dok. Hai Fidel, halo sahabat Sonora. Apa kabar Dok San? Luar biasa baik, bebas Luar batuk. biasa. Wah, langsung masuk ke topik ya. Suka banget nih ada bridgingnya. Tapi sebelum itu, ini kalau Anda yang nonton di YouTube melihat kami menggunakan masker, ya kan, biasa kita ada papan ini aja, papan akrilik untuk pemisah gitu kan, menjaga jarak juga. Kita tambahkan lagi masker karena kita baru pindah studio. Asik. Di mana kalau kita lihat-lihat tampak baru tapi sirkulasi udaranya kurang oke ya Dok. Makanya kita tambahkan proteksi, double protection dengan menggunakan masker. Oke kan? Sip banget. Sesuai yang tadi Dokter Santi sudah katakan, hari ini kita akan ngomongin soal batuk. Karena sekarang ya Dok, terutama di tengah pandemi, kayaknya banyak banget yang parno kalau ada yang mendengar batuk gitu kan. Suara batuk itu merupakan suara yang menakutkan. Betul, aduh batuk nih, jangan-jangan gitu kan. Tapi benar gak sih Dok, setiap batuk itu sama dengan COVID gitu, tanda-tanda COVID? Benar gak Dok? Sudah pasti? Tidak, karena ingat COVID pun ada yang tanpa gejala, gitu. Atau ada yang gejalanya ringan tanpa melibatkan batuk, mungkin cuma sumeng aja, atau kehilangan indera penghidu, atau kehilangan indera pengecap, atau cuma diare aja, sakit perut aja, bisa merupakan gejala dari COVID. Jadi batuk memang gejala dari COVID, tetapi tidak semua penderita COVID merasakan batuk. Nah, batuk sendiri sebetulnya merupakan respons dari tubuh, merupakan usaha dari tubuh untuk mengeluarkan sesuatu benda yang asing yang ada di saluran pernafasan kita. Contoh nih, yang asing itu apa? Bisa bakteri, bisa virus, bisa iritan, bisa polutan, atau kadang-kadang kalau kita minum air, keselak kan, airnya masuk ke saluran pernafasan yang sebetulnya di saluran pernafasan tidak ada air. Nah, kita akan terbatuk untuk mengeluarkan si air yang nyasar itu. Jadi kalau misalnya kita keselak terus kan batuk-batuk ya Dok, itu adalah respons tubuh untuk mengeluarkan gitu ya. Bukan COVID. Berarti batuk itu adalah salah satu gejala dari COVID, tapi batuk belum tentu sama dengan COVID ya. Banyak juga penyakit lainnya yang melibatkan batuk. TB paru, batuk juga. Bronkitis, batuk juga. Influenza bisa batuk. Infeksi saluran pernafasan atas bisa batuk, banyak. Oke, begitu ya, biar kita sama-sama paham nih, ya kan? Seperti yang Anda baca di judul ya, ini kita akan mencari tahu berbagai jenis minuman kan ya Dok? Iya, yang minuman. bisa membantu meredakan batuk, bukan menyembuhkan berarti ya Dok? Bukan, meredakan, membantu penyembuhan batuk selain obat-obatan yang diberikan oleh dokter. Oke, yang pertama apa nih Dok? Yang pertama, paling gampang di dapur ada jahe. Diapain Dok? Jahe kalau mau yang bukan bubuk, yang seger, diambil kira-kira seruas jari, seruas jari mungkin sekitar 2,5 cm, ya. Ambil 3 buah yang seruas jari, diiris tipis-tipis atau mau dicincang boleh, mau diparut boleh, terus direbus. Direbus dengan air mendidih, mungkin 10 menit, 15 menit. Setelah itu disaring, terus tunggu dingin. Kalau panas-panas melepuh nanti. Agak sakit lidahnya kan. Tunggu dingin dulu, udah agak, jangan sampai dingin, hangat lah ya. Setelah udah menjadi hangat, silahkan diminum. Itu buat tenggorokan jadi enak. Gampang ya sebenarnya, cuma rebus jahe aja kan Dok? Iya. Selain jahe, apa lagi nih Dok? Madu boleh diminum seperti itu langsung, boleh juga dilarutkan di air hangat. Atau dicampurkan ke yang teh tadi itu supaya lebih enak. Ya. Tapi kan madu gulanya tinggi Dok. Nah, hati-hati untuk orang yang diabetes, karena itu termasuk gula tambahan. Makanya jangan banyak-banyak. Gitu. Selain itu, minuman yang ketiga, kunyit. Nah, kunyit bisa direbus, bisa juga dicampur dengan
jahe tadi. Oh, banyak ya campurannya jadi Campur. bikin jamu ya, Dok? Mix and apa ya? Match. Mix and match. Mix and match. Oke, tadi udah ada jahe, madu, kunyit. Nah, abis itu daun. Daun apa? Daun mint. Oh, enak. Kalau di pasar tuh. ada yang kecil-kecil itu Iya. ya. Yang wangi gitu kan, Dok, wanginya wangi, khas ya. wangi mint gitu. Nah, itu diambil kira-kira 15 lembar, direbus dengan air, habis itu disaring, tunggu udah hangat, diminum. Mau dicampur dengan jahe, monggo silahkan. Mau dicampur dengan kunyit, silahkan juga. Jadi bartender deh, coba mix coba-coba gitu gitu kan. ya. Terus Dok, tadi udah berapa tuh? 5 ya? 4. Baru 4 ya? Nanti tolong di-cut ya, please. Baru 4. Oke, Dok, yang kelima. Lemon atau jeruk nipis. Ini harus direbus juga? Ya jangan dong. Oh, jangan ya. Diperes aja. Diperes aja. Nah, kalau mau dicampurkan ke minuman yang tadi, boleh juga. Jadi misalnya kita udah bikin air jahe, terus kita peresin jeruk nipis atau lemon ke dalamnya, diminum. Jadi kan seger, ada pedes-pedesnya, ada asam-asamnya seger. Oke, ini berapa banyak, Dok, lemonnya? 1 buah gitu? Atau terserah, tergantung terserah. selera. Mau setengah boleh, mau 1 boleh, atau mau dibikin infused water boleh juga. Jadi dipotong, dimasukin ke air, tunggu beberapa jam, dinikmati airnya. Kalau yang asam lambung gimana, Dok? Kalau asam lambung sepanjang tidak mengganggu boleh, tapi tentunya jangan perut kosong. Karena beberapa orang merasa meminum air lemon dalam keadaan perut kosong itu rasanya nggak enak. Tapi kalau misalnya, aku nggak apa-apa, monggo. Oke, berarti boleh-boleh aja ya lemon. Boleh-boleh aja. Asal ya Anda di tubuh Anda juga nyaman gitu ya, Dok. Iya, nggak ada betul. keluar sakit apa-apa. Terus, Dok, ada satu lagi. Yang terakhir, daun, orang suka bilangnya daun timi. Kalau bahasa Inggrisnya thyme. Oke. Daunnya kecil-kecil kayak apa ya? Cemara. Iya, kayak gitu cemara Dok. ya. Biasanya dipakai untuk masakan-masakan Itali. Nah, itu boleh menggunakan yang kering, boleh menggunakan yang segar. Kalau menggunakan yang segar, ambil 3 tangkai, dihancurkan, terus diseduh dengan air panas, ditunggu 5 sampai 10 menit, terus disaring, silahkan dinikmati. Oke, berarti tadi udah ada 6 ya, Dok, yang sebenarnya boleh dicampur-campur juga. Boleh. Ada jahe, ada kunyit, ada madu, kemudian ada daun mint, Iya. ada lemon, dan juga ada daun timi atau thyme yang biasanya. Tapi kalau daun thyme itu mau yang susah kan nyari yang seger ya. Iya, Dok. Cari yang kering ada di supermarket, banyak dijual dalam botol gitu. Iya, pakai yang kering boleh. Pakai 2 sendok teh. Oke. Dimasukkan sama caranya, dimasukkan ke dalam air mendidih, ditunggu 5 sampai 10 menit, disaring, dinikmati. Mau direbus juga boleh. Oke. Dok, ini ada pertanyaan tambahan di luar 6 bahan tadi ya, Dok. Ini kan katanya kalau kita batuk, kalau bisa minum yang hangat-hangat deh, jangan minum air dingin. Benar nggak sih, Dok? Sebetulnya minum air hangat itu membantu supaya pembuluh darah di daerah kerongkongan itu melebar. Oke. Sehingga pertukaran zat-zat itu menjadi lebih cepat. Jadi sampah-sampah lebih sering dikeluarkan. Terus sel darah putih lebih gampang mencapai tempat itu sehingga bisa bekerja dengan maksimal. Tapi kalau seandainya aku nggak suka minum air hangat, maunya minum air dingin, silahkan juga. Yang penting minumnya harus ditambah. Jumlah cairannya harus ditambah supaya dahaknya itu menjadi encer. Oh gitu. Nah, cara lainnya selain menggunakan minuman yang tadi, kita bisa juga pakai 1 mangkok air hangat atau air panas ya. Kemudian kita teteskan beberapa tetes minyak esensial. Yang biasa dipakai itu eukaliptus. Kalau nggak punya eukaliptus, mungkin bisa pakai minyak kayu putih ya, diteteskan di airnya, bukan diminum ya. Bukan diminum, tolong ya. Ini essential oil, bukan untuk dikonsumsi. Diminum. Jadi ditaruh di mangkok agak besar, diteteskan beberapa tetes. Kemudian kita pakai handuk, kita kepalanya menghadap ke mangkoknya, jangan dicelup ya. Bukan cuci muka kebetulan ya, tolong ditahan, agak ada jarak berarti ya, Dok. Ada jarak ya, supaya tidak panasnya itu tidak sampai melukai kulit wajah. Terus kita nunduk gitu, ditutup dengan handuk supaya uap panasnya itu terperangkap sehingga terhirup kita.
itu boleh digunakan seperti itu. Oh, berarti ada opsi lain selain meminum gitu kan ya, Dok? Ya, di Minum steam. minuman tadi, ada steam juga pakai eukaliptus, essential oil sekarang udah banyak banget ya, Dok, berbagai Iya. merek yang bisa Anda gunakan. Nah, itu dia. Ada lagi nggak tambahannya nih, Dok? Selain tadi minum air putih yang banyak, bisa juga kita tidurnya itu kepalanya diangkat sedikit. Jadi jangan 1 bantal, mungkin 2 bantal atau 3 bantal. Oh. Terutama pada penyebab batuknya itu adalah GERD. Oke. Jadi ada asam lambung yang berlebihan, naik sampai ke atas, sampai mencapai ke mulut. Nah, pada pasien-pasien seperti itu, batuk merupakan gejala yang kok batuk dengan GERD sih? Batuk kan Iya. biasanya paru-paru, saluran napas gitu ya. GERD Kok kan berarti pencernaan saluran kan, Dok? cerna, iya. Tapi batuk merupakan gejala yang sering dijumpai pada pasien-pasien GERD. Oke. Nah, kalau pada pasien seperti ini, tidurnya itu agak diangkat, mungkin 15 cm sampai 20 cm dari ranjang. Dia kepala harus lebih tinggi. Terus malam sebelum tidur kalau bisa beri jarak antara waktu tidur dengan jam makan malam itu kira-kira 2 jam. Oke, baiklah. Sudah lengkap ya tipsnya dari Dokter Santi buat Anda penderita GERD atau yang tidak menderita GERD. Itu tadi sudah ada 6 berbagai jenis minuman atau bahan makanan yang bisa Anda buat jadi minuman. Bisa dicampur-campur kayak kata Dokter Iya, Santi. suka-suka. Betul, silakan dicoba ya sahabat Sonora, tetap jaga kesehatan terutama di tengah pandemi seperti ini ya, Dok. Iya, betul. Oke, baiklah. Itu tadi ya sahabat Sonora, sudah ada beberapa jenis bahan makanan yang bisa Anda jadikan minuman. Bisa dicampur-campur juga sesuai selera Anda, sesuai rekomendasi juga dari Dokter Santi. Jangan lupa untuk tetap jaga kesehatan. Terima kasih banyak Dokter Santi. Sama-sama. Jangan lupa sehat itu mudah, sehat itu murah. Betul sekali. Dan jangan lupa ya, buat Anda yang mau menonton video-video menarik lainnya, jangan lupa subscribe YouTube channel Sonora FM. Dan yang mau mendengarkan versi podcastnya ada di Google Podcast, Apple Podcast, dan juga di Spotify. Kita ketemu lagi di video berikutnya. Bye. Dah.